It is both my honor and pleasure to be the first to wish the King and Queen of today a hearty Mazal Tov. The Talmud tells us that Chatan is equal to a king and the Kala is equal to a queen. Simon, j'ai énormément d'admiration pour toi, pour ta sagesse, pour ta patience. Je sais que j'ai trouvé la personne parfaite pour partager ma vie, qui saura toujours me rappeler de regarder le bon côté des choses, et j'ai hâte d'embarquer dans cette magnifique aventure avec toi. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורי פורה אגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל ברא לכבודו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר יצר את האדם בצלמו, וצימד דמות תבניתו, והתקין לו ממנו בניין עדי עד, ברוך אתה אדוני יוצר האדם. Families and friends involved, nachas and happiness always, and always with good spirits and going forward. It's a beautiful world out there. Let's make it a go, and we will succeed. Yes, we can. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר ברא ששון ושמחה, חתן וכלה, גילה רינה דיצה וחידרה, אהבת ואחריו ששלום ורעות, נהרה אדוני אלוהינו ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים. כל ששון וכל שמחה וכל חתן וכל כלה, כל מצחלות, הדנים מחופתם ונערים משתן וניגתם. ברוך אתה אדוני משמח חתן עם הכלה. Whoever sees the king and queen today realizes how true that is. It's a king and queen with all its majesty and beauty. Caroline, je sais que tu sais ce que je pense de toi. Et je sais que on se comprend et qu'on n'a pas besoin de se parler pour se comprendre. Et ça, c'est quelque chose de magique. T'es la personne la plus exceptionnelle que j'ai jamais rencontrée. T'as dit des très belles choses sur moi, mais il faut que tu te rends compte que tu m'apportes énormément de choses au quotidien. Et je suis le plus heureux du monde de partager ma vie avec toi. We are all set up for the Kiddushim. The rabbi will make the blessing and the groom will give the ring to the bride to consecrate. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. Simon a consacré Caroline. C'est peut-être un terme qui paraît un peu ancien. Mais si on revient à la racine du mot Kaddish, Kaddish ça veut dire séparer, et
ça veut aussi dire peut-être exclusivité, et donc le fait que Simon et Caroline sont exclusifs pour toujours. But with this ring, you become my husband according to the law of Moses in Israel. I will love you and provide to your needs, and I will sustain you and respect you with fidelity and integrity, as has always been the case and the customs in the children of Israel. באחד בשבת, 24 יום לחודש סיוון, שנת 15,784 לבריאת העולם, למי שאנו מיינו כאן אנטיב במדינת צרפת, איך החתן שמעון בן אהרון שייך למשפחת דהן, אמר לה להד"פ איצה ציפה בס עזרי לקון שייך למשפחת בנדיקט אבילה לאינטו כדת משה בישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר האדם. אמן. אמן. שוש תסיס ותגל הכרה בקיבוץ בניה לתוכה בשמחה, ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניך. אמן. אמן. שמח תשמח עם אהובים, כשמחך יצירך בגן עדן מקדם, ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. Donc on a d'un côté Chaim qui a toujours eu un amour pour l'effort, qui a travaillé depuis 13 ans pour subvenir à sa famille et qui a eu un job le jour, un job la nuit, tellement qu'on pensait qu'il avait un frère jumeau. Cet amour pour l'effort, il l'a directement transmis à Simon. En maman chérie, le plaisir de manger, la succession de délices à chaque fois qu'on y vient manger, et l'ingrédient secret, l'amour. Ensuite, toujours du côté de Simon, Gilbert, on se rappelle les vacances, la crèche, l'école, et qui venait de cette ville Biskra, aux portes du désert. Odette, qui a toujours bravé la neige et les grèves de 95 pour s'occuper de Simon, et qui venait d'ailleurs de Beaune-sur-Mer. Du côté de Caroline, Mémé, je pense quand je dis Mémé, pour moi la première chose qui me vient en tête, et peut-être toi aussi Caroline, c'est la Prasigna, la petite place où elle nous amenait, et sa force de caractère. Pépé, même si on s'en rappelle moins, malheureusement, il a fait l'université durant l'Union soviétique, ce qui était très dur pour les gens, pour les juifs. Et c'est quelqu'un qui a directement transmis son côté entrepreneurial à toi, Caroline, de la même manière que Mémé a transporté sa force de caractère. Mamie, les clafoutis et les tartes et les cartes, et aussi la première femme juge du canton, une femme forte qu'on a aussi transmis directement à Caroline. Et Papy, on se rappelle des moments où on jouait au jardin avec lui. Et ça paraît anodin, mais l'amour de la terre là, et sa cultivation, c'est vraiment quelque chose qui est important. Et puis ça fait le lien avec ce que j'ai dit avant. Ils ne peuvent pas tous être là aujourd'hui, malheureusement. Et nous sommes extrêmement heureux de pouvoir mentionner ce qu'ils auraient pu dire ou ce qu'ils diraient maintenant, étant ici, autour de nous. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום. ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. Say, and everything gets in the way. Seems you cannot be
tarde de domingo que alguém perguntando por ela chegou, deixando meu coração tristonho, enciumado, morrendo de amor. Eu falei, eu menti, eu chorei, eu sorri dizendo. Eu falei, eu menti, eu chorei, eu sorri dizendo que ela mora no meu peito e eu moro vizinho a ela. Que eu fico desse jeito, pensando nos beijos e nos carinhos dela. Carolina, Carol, Carol, Carolina Bela. Carolina, Carol, Carol, Carolina Bela. Carol, Carolina, Carol, Carolina. Carolina, Carol, Carol, Carolina Bela. Carol, Carolina, Carol, Carolina. Carolina, Carol, Carol, Carolina Bela. Carolina, Carol, Carol, Carolina Bela. Foi numa tarde de domingo que alguém perguntando por ela chegou, deixando meu coração tristonho, enciumado, morrendo de amor. Eu falei, eu menti, eu chorei, eu sorri dizendo. Eu falei, eu menti, eu chorei, eu sorri dizendo que ela mora no meu peito e eu moro vizinho a ela. Que eu fico desse jeito, pensando nos beijos e nos carinhos dela. Carolina, Carol, Carol, Carolina Bela. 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 Carolina Bela. Carolina, Carol, Carol, Carolina Bela. Carolina, Carol, Carol, Carolina Bela. Took your heart, I did things to you only lovers would do in the dark. It made you a god. Priests, popes, and preachers would tell me I did wrong, but hey, to make me exist, oh, stranger. Still don't know my name. You still don't know my name. Yeah. Wish you come over. Miss you, kiss you, and make believe. I'm dreaming of all of the possibilities. I'm kissing all over your body, my Nefertiti. And every time I think the planets are aligning, you're still so close, yet so far. Still don't know my name. Yeah.
معاك طار